Prix Nord de la catégorie, Fiat ne refuse rien à ses citadines. Illustration avec son modèle phare qui remanie à mi-parcours son style, sa planche de bord, ses motorisations et même son nom. À son arrivée en 2005, la Grande des Punto reçut un accueil pour le moins enthousiaste. Son style glamour fit chavirer les cœurs et lui valut les plus flatteuses comparaisons. Alors fatalement, à l'heure de rajeunir la belle, Fiat dut faire un choix. Botox ou chirurgie lourde. La seconde option s'est finalement imposée, au même titre qu'un nouveau nom, Evo, pour mieux la distinguer de la version originale toujours au catalogue. Certains regretteront la pureté du coup de crayon d'origine, les autres salueront le design plus percutant de l'italienne et la meilleure protection de sa robe contre les petits chocs. Pour monter en gamme, la citadine accueille à l'arrière les indispensables feux à LED et à l'avant la moustache chromée apparue sur les derniers modèles de la marque. Les modifications sont plus profondes encore à l'intérieur. La planche de bord a ainsi été revue en profondeur et apparaît désormais plus qualitative. Tout en rondeur, elle se coiffe d'un revêtement agréable à l'œil et au toucher qui ne reflète pas la lumière. On note aussi l'arrivée de plastique noir laqué, notamment sur la console centrale, et de cadrans de tableau de bord plus lisibles. C'est net, l'ensemble paraît plus solide et la qualité de fabrication est enfin au rendez-vous. Du nouveau également sous le capot de l'Evo, en essence comme en diesel, avec l'arrivée des 1,4 litre multi-air et 1,3 litre multi-jet de seconde génération. Notre choix s'est porté sur la version multi-air 135 chevaux, séduisante sur le papier, avec son rapport prestation-consommation flatteur et muni d'un système stop-start. Rappelons que ces nouveaux blocs essence intègrent une commande électro-hydraulique des soupapes d'admission, permettant de concilier disponibilité, appétit modéré et faible rejet de CO2. Sur la route, promesse tenue, cette mécanique rageuse allie couple de diesel et allonge de bloc essence de caractère. Vigoureux dès les plus bas régimes, le 1,4 litre délivre une poussée franche et des montées en régime très linéaires. Un brio doublé d'une belle sobriété, la consommation ayant rarement dépassé les 7 litres au 100 km durant notre essai. Dommage en revanche que la boîte ne compte que 5 rapports, un 6e aurait permis de réduire encore cette moyenne, mais aussi le niveau sonore trop élevé sur autoroute, et que plus plaisante à mener. L'italienne fait bonne figure dans les enchaînements, avec son roulis limité, mais dévoile en contrepartie une certaine fermeté de suspension. Globalement, la précision de conduite est au rendez-vous, du moins sur notre modèle à tendance sportive, doté d'une montre pneumatique généreuse. Plus enjouée qu'à ses débuts, la Punto Evo séduit de plus belle grâce à ses prestations rehaussées. Côté finance, elle maintient ses bonnes habitudes, avec des tarifs débutant à 11 490 € et à 17 800 € pour notre version multi-air 135 chevaux.